Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазан дӀахӀуттучу заман чохь Делан Элчано олуш хилла: «Иставу», нисло олуш. Цхьаъ хьалха ма вала, цхьаъ тӀехьа ма хила, могӀа нисбе олуш хилла. Хеташ цунах, нисса хилийта могӀа олуш хилла. Юха аьлла хаьа цо: «Фатахталифа къулубукум», нагахь санна аша и могӀа буй, и нисса ца бахь, шуна юкъахь херо хилахь. «Фатахталифа къулубукум», шу дегнаш юкъе херо йогӀур ю шуна бах. Шу дегнаш вовшийн дуьхьал дер ду шуна бах. Хьажал, и мичахь аьлла цо? МогӀа нисбеш заман чохь нисло аьлла. ДогӀмашца нисло, хьажал. Если догӀмашца вай нисса ца делча, вай ул-уллехь ца хилча, вайн юкъахь херо яхахь, вай дегнаш юкъе херо йогӀур хилча, а вай матанашца вай нисса ца лахь, вовшийн вай яппаршехь, кхин а чӀогӀа херо йогӀур ю. Хьо боьхам ю аса алахь, хьо ю боьхам цо эр ду. Оьзда доцург ахь цунна хьокъехь алахь, хьуна цунна дуьхьал оьзда доцург эр ду. ХӀун хир ду? Декъалур ду-кх вай. Дегнаш юкъе херо йогӀур ю вайн. Дегнаш юкъе вай херо яхахь, вай вежарий хир дац. Вай вежарий ца хилахь, вай дин дуй, оьшур ду.